Chomsky agus an teangeolaíocht Meiriceánach. Podchraoladh le tarlach mac an mí. Is seo tarlach mac an mí caintliv. Chur mé sin sa teangeolaíocht agus mé im bhacléin. Ní a bhéon ine gur chuir, mar bhí banús feite agam in anois formáilte teangacha leis an leidin agus an chréigis, agus mé fós ar an meánscoil. Is ó na hIosrael a fuair mé an banús sin gan dát. Ach má chin mé is le hidéalachas na háige réim acadúil sa teangeolaíocht, is áirí go raibh duine óháin contach leis, duine nar chas mé riamh leis agus mé an éideann, nó an Chomsky. Is cóinam mar a chóla mé faoid Chomsky den géad ó riamh, agus mé a bhacléin I gráiste na hallscoile balle á clia. Bhí mé páirteach a gúrsa éigean I léon na deangacha, agus currá an teangeolaíocht I láthair den géad óir. Thig mé is go raibh obair intleachtúil ag buint leis na teangacha. Thig mé rud eile leis, bhí cócht ag buint leis an chaint agus an teangacha, an té a higann an chaint agus an chomarsáid, agus atá ábalta I a úsáid go héfachtach, beidh cócht agus sa saol. Chóla mé faoid Chomsky agus an chramadach dionúnach sa chóirsa áirithe seo, agus mar a bhí réamhláid spreagthe aige ní hamháin sa teangeolaíocht féin, ach in ólaíochtaí eile an duine, síochálaíocht, anthropólaíocht agus reile. Bhí mé meállta ar fad ag an discúrsa seo láithreach. Ré mé an méid bhí ar an gúrsa, agus an sin thosaigh mé óim féin ag léamh in ach trá. Agus mé gan mór an simas sa stadair ollscoile ribhe sin, bhí orm cuidmha I léamh chun bheithin an tuiscint cad a bhí I gceist I smaointeach is Chomsky. Agus go tobann, ní a bhéon stródom bheith ag léamh, ach is bheith ag card agus I cuaitimh le daoine faoin ábhar léite ó bhaidin go físe. Ní a dheacardom bon smaointe na gramadí ginúnaí I thuiscint, mar bhí siad agam hena féin ar bhealach, ó stadair na leidin agus na gréigise. Ach an sin bhí orm mion stadéir a dhéanamh ar an teangeolaíocht mar a bhí sé ag an am. Fáilíocht, fónólaíocht, nua-fhoilsithe, semantic agus córéir. Ag an am céanna bhí mé ag léamh sa bhealsúnacht, sa ticólaíocht, sa socholaíocht, san anthropólaíocht agus sa stair an smaointachais. Leis an síochálaíocht ar náis, bhí buint leis an Insint freisin, stadéir a bhain leis an leis, ach is leis na síochálathe freisin, faoin anam néra síochálaíocht. Oscail sóil a bheith an léthóireacht sin domsa, tionscnamh ar ólaíochtaí ile an duine, nó les sciences humaines, mar a thug na Francach orthu. Ba Mheiriceánach Chomsky agus ag scríomh I méile ar náis, ach bhí an chud is mó leis na leabhar a bhí á léamh agam an dacha seo Francach, Piaget, Lévi-Strauss, Sartre agus Camus, deiridh agus go mórmhór Foucault. Bhí baint ag Chomsky féin leis an tradiisiún intleachtúil orpach. Chur sé béim ar an cinné seo den scéal chun difríocht a dhéanamh idir a chud smaointachais féin agus an tradiisiún Meiriceánach sa teangeolaíocht, nach raibh sim ag an tradiisiún sin, ach I móna chun análís a dhéanamh ar theangacha nabh indorpacha. Scríomh Chomsky dáhar ar stair an smaointachais, ar thug sé an teideal teangeolaíocht chartéiseach. Dúirt sé go raibh sé tithe ag Descartes
agus ag na smaointeoirí a dhéana, go bhfuil feiniméan na cainte sui generis Insint domhan seo. Nach bhfuil commas na cainte ach ag an duine, agus go gcuireann an chaint saoirse an chinne déanna in úl, ó tharla gur féidir a cainteoir ní hamháin nithe atá ráite a athrá, ach abertí nua a chuma gan teorann ar bith. Ní hampar fálamthe atá insan chaint, cé go mbíonn ar gach lenamh teangeolaíocht na feocha suas an na hIosrael, ach cuidas na hidéanna in bheirthe a bhíonn ag an duine nuair a hagann sé ar an saol. Leag Chomsky na nóisiún céanna ar sa muinteoir ní bhéanaí, Wilhelm von Humboldt, a bheas nach corpus atá deanga ar bith ach gníomhaíocht, targúlacht abertí nua, ní ergáin ach in ergaia mar a dúirt sé. Ach bhaithnam teacht ar eis ar I gné a luigh mé ar ball, an chócht ag buint leis an teanga. Chúil sé go mór I bhaimorm go raibh Chomsky féin sáte I gcúrsaí polaitíochta Meiriceá ag an am, a gcuine chug a Vietnam. Ní hamháin sin ach bhí ideolaíocht áirithe ag buint le na chuid teorachaí teangeolaíochta. Lá leis bhí an chaint agus an teanga déanna ginúnach, tuisce go raibh an duine saoir. Nuair a bhain an duine úsáid as an teanga, bhí sé chur a híorse in úl. Cócht, saoirse agus teanga, bíonn an ceangal ar inne mé. Sin mé mar sin ar stadéir íorchéime I dhéanamh sa teangeolaíocht. Bhí mé tar éis bheith ar mhór ein na Eorpa agus na teangacha agam. Ach anois bhí dríocht chomh mór sin ag buint le Chomsky gur chin mé ar dul go Meiriceá Thuaidh, mar bhí bearta ag chuidhá de na Michléin ag dul is stadéir íorchéime a raibh aithne agam orthu. Mar sin stáit aontaithe Meiriceá nó beidir Canada, bé sin mar áha. Mar a tharla fuair mé tariscint mhaith ó ollscoil ar chósta Iartha Canada I Vancouver, agus I meán fór 1975 deitil mé an nón go Canada. Mar a tharla níor a bhada mé Vancouver go dtí gur tháinig Chomsky ar chóirt, agus leag mé súil ar den géadúir sa bhliain 1976. Thug sé léocht peibli uaidh agus cúpla seminéir breise ag an ollscoil I Vancouver. Chuaigh Chomsky go mór I bhaimorm. Ní hamháin go raibh sé caintear na nithe raibh clú agus cáil ar fuatha, ach duine bhí ann agus sé thar a bheith cinnte go raibh an ceart aige, agus an bealach ceart á siúl aige, cuma chur a bheas na daoine eile. Ba bhrealam bheith géisteach leis, tuis gur inchinn a bhí ann, duine an éireamh agus a lán ar ólas aige. An rud ba bhrealam in san saol ag an am sin ná an éiream eigne agus buair na intleachta. Ní ba dhéanaí, thuig mé go raibh gcinithe ar a fós leis an saol. Ach anois bhí mé gafa le Chomsky. Ní raibh rud amháin ag chorástam beagán. An féidir le duine bheith chomh daon dearfa faoi gachrod a dearanse, agus bheith chomh cinnte nach bhfuil an ceart Aigéan Eile nach naon tíal leis. Ná a bhéidir go méocht smaoinmh éigean fiúntach ag duine eile, tháinig mé go raibh subtle áirithe ag buint le Chomsky. Labhair sé ar ócáid polaitíochta freisin I Vancouver faoi chomsaí hIosrael. Ní raibh sé chomh searamh faoi hIosrael is a bhí na blianta ina dheag sin. Bhí Giúdach ann chun ceistena choréir, ach bhí siad measúil agus bhí an córá béasach. Peiscéala, thaithin siad am rís go raibh rudaí le rá ag an intleachtúir mór, ní hamháin faoin ólaíocht, ach faoi chomsaí an domhan. Nuair a bhí mé I mo chónaí orm Victoria
sna teangeolaíochtaí, chonig mé Chomsky a ríis. Idir an dálinn bhí athrú tagtha ar an saol. Ní raibh teoiricí Chomsky chomh nua agus chomh réamhlóideach is a bhí siad in sna seascadaí agus na seachtóidí, agus ní raibh an irid sin sime ag daoine as réim sí acadúil eile iontu. Ní raibh siad sa bheisian a thuile. Ar an déobh eile, bhí Chomsky an gníomhach a gcomsaí polaitíochta agus critic á dhéanamh ige faoi rialtas Mheiriceá a bheith páirteach sna cogaí cathartha i Meiriceá Thuaidh, agus faoin chuí ina raibh na hIosraelig ag caitheamh leis na Harbig a bhí faoi smacht acu sa Phalistín. Péiscéire, nuair a tháinig Chomsky an babhta seo, ní raibh ach seminéir acadúil beag aige ar chúsaí teangeolaíochta. Bhí an léocht feidblií aige faoin polaitíocht. Bhí sé caint mar eolar Mheiriceá Thuaidh áitir a bhín teachbán ag tabhairt takeíochta de leachtóirí míleata ag iarraí a bobbal féin a chumáid faoi chois. Labhair sé go searbh faoi hIosrael freisin, agus bhí cainteoirí Giúdacha i láthair chun únsaí fíochmhar a dhéanamh san díospóireacht oscailte a lean an léocht. Bhí dearca ag sóil agam féin ar Chomsky anois, cé gur raibh meas agam ar go fóil agus gur aontaigh méid an lán a bhí le rá aige. Ach deiridh mé a ríis cé chomh sotalach agus díomasach as a bhí sé, agus cé gur raibh sé a gcuine rialtas Mheiriceá, ba Poncán amachchas amach é féin. Ní raibh aige ach dearca Mheiriceánach ar an domhan mór amuigh. Níor thuig sé ach smaointe Mheiriceánacha. Ní raibh tuiscint aige déan náisiún eile, agus le fírinne ba chuma leis faoin saol mhór a chuáin Meiriceá. Is cobalam gur Aigéan cad a bheith sé faoin scarúnachas sa Quebec, téama a bhí chun tosaigh ag an am i Canada. Dúirt sé go mbeadh tiúnchar an mhór ag na stáit aontaithe ar éon saor stáit Quebec, agus mar sin go raibh suair aige féin nach naireoch leis an scarúnachas ach go bhainfeadh Quebec le Canada. Thugnithe mar sin faisnéis domsa nach raibh tuiscint ar bith aige do thíortha eile le fírinne, go háirithe tíortha a raibh teanga eile acu seachas an Béarna, agus gur chuma le sfucha ar deire lena gcuid lochanna a gcuid mothúcháin a gcuid sprochanna náisiúnta. Níor thuig sé nithe mar teanga náisiúnta, féinúlacht náisiúnta ná le héad. Thuig mé agus mé mo chónaí hawl, go mbíonn éirí an ardus na Poncán, mar is iad féin uimhir a héan sa domhan. Is sár chóirt stáit aontaithe Meiriceá, agus ní bhachann siad mór an de tíortha eile. Ní bhíonn le déanamh ag muinte na tíortha eile a bheith géisteach leis na seanolaithe mór Meiriceánacha lena gainsíoirí i méarla. Is cuma an chuimeádaigh iad, an muininn siad leis an élite liberálach, nó leis an éitich le míleatach, naideacht an teachbán. Bhí na Poncán i gcónaí mar an ggéana ina gríostíigh. Éirí an arda iontu agus iad anlícha siar ag an am chéana, tuiscin cearta bheith acu i gcónaí. Agus ní a bhéon differ idir Chomsky agus na Poncán eile. Más intleachtúil Meiriceánach chu ábhar Chomsky, ceapann tú gur a bheith Meiriceá lár an domhan. Tuiglead bheith ag caint agus ag scríomh i ggóthaics Meiriceá amháin, ag plé le Meiriceá amháin, agus bheith ag ceappa gunnaigh sin don domhan amuigh ar fad. Is an sin a thosnaigh mé ag smaoinemh ar teangeolaíocht Chomsky freisin, agus an 6 duine a bheall sé chun bheith ina teangeolaí i gcobar leis. Meiriceánach a bhí iontu, nó daoine Meiriceánathe ó thíortha eile, a raibh sim teibí mathematiciúil acu i dteoiric na teanga agus na cainte. Daoine nach raibh simar bith acu i dangacha iontu féin, ach mar sonraí don obair teoiriciúil, agus dá slí bheithe féin mar acadúil.
Bhí conspóid siúl I measc lucht leanúna Chomsky ó na seascadaí I le. Toisc gur cheap Chomsky féin gur a bhí an chóiréir, bon agus bán na cainte. Go raibh na struchtúir aici siúd bonúsach, agus cuid acu inmherithe béidir. Ní raibh ciall na cainte ach sa dara áit, an maoiniú sé mentach mar thug sé féin Ach cheap micléin áirithe de chuid Chomsky gur chóir tosnú le ciall na cainte. Na struchtúir sé mentach na habarte, agus an chóiréir dhearcúig sin. Lá mar sin bhí an chóiréir sa dara áit, agus an timentic mar bhunús na cainte. Níl is agam fós an inan an argáint seo mór an difríochta don grámadach gionúnach. Tá me ceapa go raibh micléin Chomsky bréan an subtle a raibh orthú ghlacha leis an bháiste agus steire go chólas aige mar Bhí tradiisiún na teangeolaíochta I Meiriceá sa fiú chéad, borathe an anthropolaitíocht. Ach nuair a hasnig Chomsky ag saothrú ins na 1950, bhí tuiscintear fad eile aige den teangeolaíocht. Ní ón anthropolaitíocht ná staidir in Indiach a tháinig sé, ach ón mathematic agus ón bhealsúnacht. Bhí ríomhairí ann inis, agus heistigh ó mathematic teangacha sergan a ríomhairí ó úsáid chun analís fanamáilta I dhéanamh ar na teangacha nádúrtha. Níor gá bacú le teangacha eisteacha na Indiach chun é sin dhéanamh, balór an béal Mheiriceánach, agus buine úsáid as an teanga sin amháin chun an teoiric nua, teoiric na gramadí gionúna mar a tugadh uirthi a chorchad chin. Ina dhéag sin is ile bheith an deisceanlas na teangeolaithe eile fadin dáin an teoiric uíoch seo a chur I bhaim I gás a teangacha féin. Bhí Chomsky féin ag obair ar an bhéarla gan bacad a teangacha Indiacha, ach ba Giúdach é féin. Max go leor a Giúdach aitheanta I Philadelphia, William Chomsky, a raibh leabhar scríofa aige faoi stair na holaise. Bhí Chomsky óg a gháil don mathematic agus don bhealsúnacht mar a dúirt mé. Ach bhí ar gach macléin íor chéime sa teangeolaíocht obair sa chort a dhéanamh ar teanga éigean go fáil. Des gná tionscnamh a bhí ann. Mar sin scríomh Chomsky tráchtas ar an áras, ní an teanga chlásicach, ach teanga láirthe na bheochanna, agus chaiste teideal in Israel sa bhliain 1953. In san tráchtas seo ní raibh analís ar máilta maoiniú a fáil. Ní raibh tráchtar bith aige ar na daoine a labhair an teanga seo, ar ról na teanga seo in san sochaí a rád ar páirteach ann, ar bheochan na hábhraise, ná ar an stáit nua hIosrael. Ní dócha go raibh ní bhó sime aige I gcaintóirí na hábhraise, ná mar a bhí ag na teangeolaithe Meiriceánacha a chuaig roimhe I gcaintóirí na teangacha Indiacha a rinne ar stadéir orthu. Caithfar rinne ile seo a chur san áireamh chun Chomsky a thuiscint mar chuine. Bhí chárádáin a tharraing go dtí an teangeolaíocht é. Sa chéad áit, dúchas na hábhraise a fuair sé óna aithir gan áras. Sa dara áit, mathematic agus ríomhaireacht. Níor lein Chomsky leis an obair in an áras, ach is miste a thuiscint gur Giúdach as teaghlach I nimmercach a bheith é, agus dearcha an teandáin aige go fáil. I nimmercich a bhí a bhaintear Chomsky I Philadelphia agus nua-fhoilsithe, agus bí an ólacht trám ón árap an pragdaoine dá le héad. Ní féidir le an tileán uair a eicáil I gceart. Bhí mé féin mar an ggéana, caithfidh mé admhail. Bhí mé 20 bliain beagnach san Ileán uair, go dtí go bhaca mé cadmhí rám. Ní na cathracha, ní an duine geal, ach an tíreach ilcheanálach agus dúchas ársan in Indiach.
Ní raibh Chomsky ag séhrú thar lear ach óir amháin ina héal. Sin agus é ar kibbutz in Israel sa bhliain 1953. Idir an dálinn tá idir gceann agus grán aige ar Israel. Is é an intleachtúil Giúdach is mó sa domhan, ach níl fáilte roimhe in Israel féin, ní nach ine. Agus bí an formhór na Giúdach a Meiriceá fíochmhar ina chuine. Agus Chomsky óg ag tosnú ar a réim acadúil in san 1950. Bhí obair ar siúl i Meiriceá ar na riamharí nua, agus bhí teanga chusérga á gomadóibh. Ní hamháin sin ach bhí siad a chospóir ag na saneolaithe san ábhar seo, analís a dhéanamh ar teangacha nádúrtha ionas go mbeadh ar a gcumas aistriú ó teanga go teanga, ó tharla gur cháir do Mheiriceánach, bheith ag fara in na rúisigh, agus a géisteach leis an méid a bhí árá acu ina teanga féin. Sin an cóthéachs ina bhór Chomsky a himman san ghamadach ar máilte mathemaitiúil. Bhí tiúnchar anmhór ag teoiric na feasnéise ar an teangeolaíocht an dacha seo. Bhín teoiric mathemaitiúil faoin gomrasáid, ní idir dhaoine, ach idir bhean comrasáide mar radio agus telefón agus an sin riamharí. Thug an teoiric sen bhíonú for a máilte ar an bheasnéis, ach ní a bhanan an aisnéis agus an chial nó an bhrí atá mar bhun agus báil na cainte déanana. Chuaigh teoiric na feasnéise I bhaim go mór ar laoch teangeolaíochta, ach don go is mó chlí siad leis an géir de bhí ar ólas acu, sin obair sa chóirt I measc na Indiach. Duine eile ar fad a bhí Chomsky. Ní raibh sim ar bith aige in Indiach. Ní raibh sim aige ach I gcúrsaí mathematicice. Ach bhí an táis sa bhéid sin, mar thosnaigh sé ar a réim acadúil, díreach nuair a bhí teoiric na feasnéise an tosaigh, agus na riamharí nua á dargiú, agus sim á chur I gáilíochtaí formáilte agus mathemaiticeola na cainte féin. Bhí Chomsky fitte fóilte leis na tionscnamh sin agus é ina acadúil hIosrael. Deiridh leis teangeolaíocht nua a chur ar bon a bhí teibí agus narbhain na teangacha na Indiach a thuile. Ag an am céanna, mar a deireadh an tantrapólí radicach Sasanach Chris Knight I leabhar a fáil siúl le Gaeilge, bhí maoiniú áil ag Chomsky ó lucht míleata Meiriceá chun a chuid teideal I dhéanamh, mar gur cheapan daoine sin go raibh teideal an saoil seo fiúntach do chóirsaí riamhaireachta. Cheapaidir go mbeadh ar chumas na ginearál na riamharí nua a stiúrú trí ordaithe méarla, agus chun aistriúcháin nua-fhoilsithe a dhéanamh ar teangacha mar an rúisis. Mar sin, cé go raibh Chomsky a gcuine an chogadh I Vietnam, iris na 1960, bhí sé á bhaoiniú ag na daoine céanna a bhí an chogaí I Vietnam, an Pentagon agus na ginearál. Darlan Knight lig na boitmóra I Washington de Chomsky, bheith go bháil dá chuid teide, má ní raibh dochar ar bith ag buint leis an ghamadach dionúnach. Ní raibh brí polaitíochta le, ní raibh éidir le chorás na rialtas Meiriceá, mar ní raibh an praxis ag buint le, nó ag bra uirthi, a muas sa sochaí Mheiriceánach nó ar fud an domhan. Ní raibh sí suaiteach nó trascrach, agus má bhí sí réabhlóideach, bhí sí réabhlóideach ar leibhéal intleachtúil amháin. Rinne Chomsky deilt idir a chuid ibre intleachtúla agus acadúla ar an déobh amháin, agus a chuid gníomhíochais sa sochaí Mheiriceánach ar an déobh eile. Bhí ar a chumas agóid a gcuine an Pentagon agus na ginearál I Vietnam a bheith idir lábha aige, agus ag an am céanna bheith maoinithe ag an Pentagon agus na ginearál. Darlan Knight, fiú agus Chomsky ina radachach aitheanta
Ní a bhéon bhail ann nach bhaidh sé maoiniú do chuid teideal ón rialtas i Washington agus fiú amháin ón Pentagon féin, bhí an tábhar chomh teibí sin. San látá inniu tá Chomsky fós ar an saol. É ana cheandanna inis, agus an sean achtas ar siúl ag go fáil a gcuine an Pentagon agus an tíomháin. Idir an dálín, tá an teangeolaíocht Mheiriceánach ag dul ar aghaidh gan é, ach na léon dabht faoi. Chrochaigh Chomsky réamhlód ina disciplín féin a doscail bealaí nuada. Ní féidir a héine an réamhlóid sin a chur ar ceall inis. Bhí sibh ag éisteacht le Chomsky agus an teangeolaíocht Mheiriceánach. Podchraoladh na tarlach mac an mí.